Palabra di Dios ta bisa den Salmo 139 versíkulo 14. Mi ta alabá bo pasobra mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Maravioso ta bo obranan i mi alma sa esei masha bon. Laga nos resa. Tata di amor, mi kurason a bòltu di alegria. Mi kurpa a bisti tur na kepovel. Mi a bira hopi emoshoná ora mi a lesa bo Palabra awe. Mi a haña sa ku mi ta speshal pa Dios. Danki, Tata, danki pa skohe mi manera mi ta. Bo a kria mi temerosamente maravioso. Mi no tin palabra den mi boka pa gradisí bo, Señor. P'esei, awor mas ku nunka lo mi no wòri mes mas kiko otronan ta pensa di mi. Bo palabra a bisa mi awe ku mi ta traha na un manera temerosamente maravioso. Maravioso ta bo obranan, i mi alma sa esei masha bon. Mi Dios a forma mi bon i perfekto, i pa ami esei ta mas ku basta. Pa ami, Dios mes ta sufisiente. Amèn i amèn i mil biaha mas. Amèn. Esaki nos ta resa den e nòmber di Hesus. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la oración.